Dzień dobry, melduję się z Phnom Penh, czyli stolicy Kambodży. Jestem właśnie tutaj za mną, może widać market centralny, do którego dzisiaj nie idę, ponieważ musiałam wymienić, właściwie to wyjąć z bankomatu kasę i mam ze sobą gotówkę i różne rzeczy. A tutaj w Kambodży, konkretnie w Phnom Penh, wszyscy, których spotkałam, z którymi miałam jakąś tam interakcję, czy to właścicielka hostelu, w którym mieszkam, czy inni ludzie po drodze, mi mówili, żeby absolutnie brać na miasto tylko niezbędne rzeczy, jak najmniej gotówki, żadnych kart, telefon trzymać przy sobie, nie wystawiać go. To, co ja teraz robię, czyli nagrywam tak z ręki, to pewnie nie jest dobry pomysł. Nie, żebym czuła się tutaj niebezpiecznie, bo to nie o to chodzi, tylko wszyscy mówią, żeby uważać. No to uważam i podjęłam decyzję, żeby jednak na ten market dzisiaj nie iść. Jutro sobie podejdę. Ja drogą lądową dostałam się do Kambodży. Z Saigonu, z Ho Chi Minh dojechałam sobie do właśnie tutaj Phnom Penh. 6 godzin autobus, bardzo przyjemna, bardzo jakby bezproblemowa podróż. Też kosztuje około 100 zł, więc mnie z moim bagażem, który musiałabym rejestrować w samolocie, trochę to nie ma sensu. Plus, szczerze mówiąc, dojechaniem na lotnisko, wiadomo, trzeba być wcześniej i tak dalej, to się chyba po prostu nie opłaca, więc jeśli chcecie sobie skoczyć z Wietnamu do Kambodży, czy w drugą stronę, to polecam naprawdę autobus. To, co było ciekawe, tutaj już jak wjeżdżaliśmy na obrzeża Phnom Penh, to były te wszystkie świątynie, które tutaj po drodze są. To jest kraj buddyjski i świątynie tutaj są bardzo w stylu właśnie tajskim. Na obrzeżach tutaj Phnom Penh było ich mnóstwo i były piękne i były przeogromne. Świątynie są super miejscem, żeby sobie trochę odpocząć właśnie od zgiełku, więc ja lubię sobie po nich pochodzić, lubię ten klimat, lubię kadzidełka i tak dalej. Więc na dzień dobry jakby były takie mega pozytywne klimaty. Samo miasto się mega buduje. Tutaj jest sporo inwestycji Chin. Oni tutaj podobno nawet im kolej zbudowali. Ja muszę poczytać na ten temat. W każdym razie Chiny tutaj mega podobno mocno inwestują i widać, że to miasto się buduje. Tu jest taka mieszanka rzeczywiście nowoczesności i biedy, ale wygląda bardzo ciekawie. Jedna rzecz, nie jest tanio w porównaniu z Tajlandią, to tutaj jedzenie jest 2 razy droższe. Tutaj się operuje w dolarach i w rielach. Łatwo jest być zdezorientowanym. Ja na przykład teraz właśnie poszłam do 7-Eleven, żeby sobie tam kupić coś do jedzenia i kawę i mój rachunek to był, nie wiem, $3 20 centów czy coś takiego i pani mi wydała $50 i resztę w rielach, czyli w ich właśnie walucie. Tak więc nie mam zielonego pojęcia, czy mi dobrze wydała i to, co wyczytałam, to, że dobrze jest z bankomatu wziąć nierówną kwotę, czyli na przykład zamiast $500 wziąć $480. No i wtedy bankomat Wam powinien wydać jakąś przynajmniej część tej kwoty w 20, tak? Natomiast byłam w kilku bankomatach i wszystkie miały tylko niestety $100. No więc nie miałam wyboru za bardzo. W każdym razie poszłam właśnie do 7-Eleven, żeby rozbić tą setkę, bo na ulicy Wam tutaj jej nie rozbiją, plus właśnie do końca nie wiecie, jak Wam wydadzą i co Wam wydadzą, ale nie zdziwcie się, jeśli Wam powiedzą, że nie są w stanie Wam wydać. Wyobrażam sobie, że może w banku mogą rozmienić 100 na inne banknoty, tego bym jeszcze spróbowała i chyba spróbuję, szczerze mówiąc. Właśnie próbowałam kupić kartę SIM i pan mi powiedział, że muszę mieć oryginalny paszport, niestety. Udało się, mam wreszcie kartę SIM, ponieważ wybrałam drogę lądową, to nie wylądowałam na lotnisku, gdzie ja na ogół kupuję te karty. Wiem, że niektórzy twierdzą, że są droższe na lotnisku, ale szczerze mówiąc, ponieważ ja
Na ogół biorę transport miejski czy publiczny z lotniska, bo jest dużo taniejsze jakakolwiek taksówka, to no ja chcę mieć dostęp jednak do internetu na wypadek, jakbym się zgubiła albo coś. Tak więc po prostu zawsze te karty załatwiam na lotnisku. W każdym razie kartę mam i idę zwiedzać miasto. Tak jak chyba wszędzie na świecie tak naprawdę, w krajach azjatyckich jest podobnie, że są dzielnice centralne, te bogate, gdzie są centra finansowe i banki, i ambasady, i wszystkie jakieś tam budynki rządowe, które ogólnie są czyste, zadbane, wyremontowane. Kambodża to kraj tuk-tuków. Tutaj z tego co czytałam, to najwygodniej i najsensowniej, również najtaniej podróżuje się właśnie Grab tuk-tukiem, albo jest aplikacja Pass App. Kilka właśnie takich, gdzie można sobie za dosłownie dolara, czy tam kilka dolarów zamówić właśnie Graba tuk-tuka. Jedna rzecz na temat ubioru tutaj w Kambodży, czy ogólnie oczywiście zaleca się w miarę konserwatywnie się ubierać, ale tutaj wracamy do tradycji zakrywania kolan i ramion, żadnych krótkich spódniczek czy krótkich bluzeczek w świątyniach. Jest duża szansa, że będziecie mijać i może będziecie chcieli wejść do niektórej świątyni, jak po prostu wejdziecie sobie na miasto, tak więc polecam zabrać ze sobą jakąś chustę czy coś takiego, żebyście mogli się tym zakryć. Muzeum S1 to miejsce upamiętniające tragiczne wydarzenia z czasów reżimu Czerwonych Khmerów. Dawne więzienie, znane również jako Tuol Sleng, było miejscem, gdzie przeprowadzano brutalne przesłuchania, tortury i egzekucje politycznych więźniów. Założone przez Pol Pota w latach 70. XX wieku, Muzeum S1 stało się symbolem okrucieństwa i ludobójstwa popełnionego przez reżim Czerwonych Khmerów. W muzeum tym można zobaczyć pierwotną strukturę więzienia oraz salę przesłuchań, ciasne cele oraz fotografie i dokumenty z tamtego czasu. Wiele eksponatów świadczy o dramatycznych losach tysięcy ofiar, które zginęły w tym właśnie więzieniu. Naturalnie nie mam dużo materiału z Muzeum S21, natomiast na pewno jest to miejsce, do którego trzeba iść, niezależnie od tego, czy ktoś się interesuje historią, czy nie. To są wydarzenia, które miały miejsce 40 lat temu i to są, wiecie, wydarzenia, które mocno ukształtowały to społeczeństwo. Wiele z osób, które obecnie żyje przecież, żyło w tamtych czasach. Muszę powiedzieć, że tak chodząc po mieście, to w Phnom Penh jest mnóstwo międzynarodowych marek. Naprawdę nie ma tutaj problemu znalezienia wszystkiego, co potrzebujecie, czy to Samsung, Apple, Oppo, no, znaczy nie żebyście coś potrzebowali konkretnie stąd, ale jakby coś Wam się zepsuło, zgubiło, ktoś by Wam ukradł jakiś telefon,
to tutaj możecie kupić nowy. To też w ogóle jest ciekawe. Popatrzcie, jaki tutaj jest ruch. Znaczy, nie jest on jakiś mega wielki. To jest jedna z głównych ulic tutaj, równoległa do rzeki. I no, w porównaniu z Saigonem, z którego właśnie wyjechałam, to tutaj ten ruch naprawdę jest bardzo, bardzo przyzwoity. Mimo iż jest 5 po południu, więc wydawałoby się, że godziny szczytu. Dzisiaj idziemy zwiedzać Pałac Królewski. Co do informacji praktycznych, to Google podaje złe godziny otwarcia tego obiektu, bo jest otwarte od 8 rano do 11, później jest przerwa do 14 i później od 14 do bodajże 17. Na Google jest napisane, że jest czynny od 9 non-stop do 17. Tak więc przyjdźcie tutaj na 8 rano. Pałac ten został zbudowany w latach 1866 do 1870 roku. Obecny król tam nie mieszka, aczkolwiek jest jedno skrzydło, które jest jakby do jego dyspozycji. Znaczy pewnie cały pałac by był, jakby się uparł. Ciągle odbywa się tutaj wiele ceremonii takich państwowych, jakichś oficjalnych. Król w ogóle w Kambodży stanowi funkcję taką tylko reprezentacyjną, taką jak nasz prezydent. Tutaj na terenie pałacu znajduje się Złota Pagoda, która jest nazywana również Srebrną Pagodą. Pałac ten również nazywany jest Białym Zamkiem ze względu na kolor ścian. No i ogólnie piękne ogrody, które na pewno warto zobaczyć. Jest to jedna z takich ciekawych rzeczy na pewno w Phnom Penh, którą polecam zobaczyć. Skończyła się moja wycieczka po Pałacu Królewskim i tutaj ogrodach i okolicach. Czy warto? Myślę, że tak. Nie kosztuje to majątku. $10 kosztuje wejście. Mimo iż teren tutaj jest spory, to
tylko mała część tego terenu tak naprawdę jest otwarta dla zwiedzających. Myślałam, że będzie tego trochę więcej. W wielu miejscach, czyli w Pałacu Królewskim i w głównej tutaj świątyni, tej srebrnej pagodzie, nie można robić zdjęć w środku. Nie, żeby to był jakiś mega problem, no bo to już tak bez przesady z tymi zdjęciami. No ale to warto wiedzieć, jeśli ktoś tutaj głównie dla zdjęć chce przyjechać. Myślę, że tak szczerze mówiąc, to taka godzina to tutaj jest maks, nie trzeba na to więcej czasu poświęcać. Tego, czego mi tutaj brakuje, ja nie wiem, czy ja pominęłam przewodnika, w sensie przewodnik, taki audioprzewodnik przy wejściu, czy go nie było, ale zdecydowanie brakuje tutaj jakichś tabliczek, które informują, co widzimy. Tego tutaj nie ma. Jest mapa przy wejściu, tylko że jeśli nie ma żadnej tabliczki, na co patrzysz, no to nie wiesz do końca, gdzie jesteś. Jest jakiś super problem, ale fajnie by było, jakby coś tutaj było więcej informacji. Mam świadomość tego, że ja nie chodzę po najgorszych dzielnicach Phnom Penh, ale szczerze mówiąc, to jak ludzie mówili o tej stolicy, to się spodziewałam, nie wiem, czegoś na miarę Manili, gdzie 90% miasta to są slumsy, a tutaj naprawdę to jest mega fajnie rozwinięta stolica. Powiedziałabym, że dużo ciekawsza, ładniejsza niż Ho Chi Minh na przykład, który miał być w ogóle super modern, a tutaj Wam pokażę na przykład. Takie budynki są jakby wszędzie, no mówię, znowu jestem w tych takich, powiedzmy, dobrych dzielnicach, tutaj w centrum, w okolicy Pałacu Królewskiego i tak dalej. I na pewno jest tutaj bieda i na pewno są tutaj slumsy, zresztą przechodziłam też, widziałam, ale jest naprawdę dużo pięknych też dzielnic i ulic, tak więc polecam jednak trochę pochodzić po tym Phnom Penh. Jest to moim zdaniem ładne, ciekawe miasto, które się rozwija tak międzynarodowo, ale też zachowuje swoją tożsamość narodową, co jest mega fajne. Jedna ciekawa rzecz, ten skwer, po którym teraz idę, to jest dzielnicy finansowej, ale to, co mnie ciekawi, to ta miłość do dekoracji bożonarodzeniowych. Mają mocne zamiłowanie. Dziwi to, dlatego że oni są buddystami, więc to w ogóle nie są ich klimaty. Boże Narodzenie jest świętem katolickim, tak? Znaczy jest również komercyjnym i tutaj na pewno jest to tak obchodzone, ale to nie tak, że troszeczkę. Tutaj mamy naprawdę cały skwer. Chyba przyjdę tutaj wieczorem, bo tutaj musi być całkiem pięknie. Wielka choinka. To jest ciekawe, to jest jakiś biurowiec, wieżowiec jakby zasponsorowany przez chińskie pieniądze i tutaj na dowód tego, naprzeciwko niego są tylko chińskie biznesy, chińskie knajpy, chińskie spa. No dobrze, żeby nie było tak kolorowo, to jest Urząd Miasta. Koh Phi City Hall. No tak, zdecydowanie mało to azjatycko wygląda. Powiem szczerze, że to nie wygląda, jakby to było czynne. To jest niby, z jednej strony jest tabliczka, że to był hotel, a z drugiej strony, że właśnie Urząd Miasta. Ciężko powiedzieć, ale to wygląda na zamknięte i takie trochę wymarłe. Tutaj park naprzeciwko jest też bardzo taki, no, europejski niż azjatycki. Przyszłam tutaj, bo miał być jakiś park z palmami. Jakieś palmy są, ale to chyba nie o to mi chodziło.
żeby nie było, że tylko wieżowce tutaj są, Phnom Penh, to doszłam do miasteczka, dzielnicy, która wygląda zdecydowanie europejsko i to się nazywa Elite Town. Proszę bardzo. To nie wygląda na nowe budownictwo. Na pewno miało okazję się to trochę już zestarzeć. Myślę, że to może mieć z 10 lat. Ale co ciekawe, wygląda na niezamieszkane. Nie wiem do końca, o co z tym chodzi. Ale to jest duży kompleks. Tutaj są, nie wiem, no tysiące mieszkań. Na pewno nie setki, tysiące. Tuż nad rzeką. Piękna promenada. Też widać, że zbudowana konkretnie tutaj pod ten obiekt. Może się mylę, może oni rzeczywiście ten obiekt dopiero oddają, bo tutaj trochę brudne są szyby, jeszcze takie, wiecie, jak po remoncie. Plus ktoś tutaj jednak mieszka. Nie wiem, czy to elita, bo tutaj się pościel jakaś suszy, ręczniki, jakieś kartony, więc nie wiem, jak bardzo to jest elita, ale co ja tam wiem na temat elit? Niewiele, więc może. Proszę bardzo, jakiś tu się festiwal Foodicted. Nam Festa Food Festival. Może jednak coś tu się dzieje, ale ciągle. Tutaj w środku nie wygląda, żeby ktoś mieszkał. Też wszystkie tutaj na dole te sklepiki, tutaj nic na razie nie ma. Mamy 5:30 po południu. Jestem na placu, to jest taki park przy statule Niepodległości, czy pomniku Niepodległości, tam go widać. I są tutaj, może nie tłumy, ale są tutaj dziesiątki ludzi, którzy spacerują dookoła tego placu i sobie wyszli właśnie na popołudniowy spacer. Dzisiaj było mega gorąco, więc tak w ciągu dnia nie było przyjemnie spacerować.